Question Elisha, Laing Idobu Pan, M Sailang, Women Pastor, MBA, Changpui ni ibak iba. Kulai nyat lung shat che haba ga nyuam. Lambuli pang bu lai maya to bu ang mai bu ba. Hadu chang mai bu lai maya nandai ok bu ang mai bu ba. Ngai phop sha nyu. Kamuk lang pa bu ham ga pha chi bu ham yam lai bu che yong sham bu Jisu. Haba ni mai shinga shi ham bong nang ga hi bak luang e pho bai om dan bu gai. Shang tha shi nang ham bong ga lam mai nang hai bu shinga shi nang ga mani long bu shu nyai. Shau awai nyu bu kap chan do haba gai mai bu ba ga. Uba la yang nyu ga lo mo bu na shi ham bong i. Yao khan ma nang ham bong ga shak shi ma shai. Ham bong i kap chu dai kap chan long i nyu lang ma nang i na shak jama. Nang i lam na mu jama ham bong ga duk nyu pha i na duk ok bu nang ga. Awai nyu bu kap chan zo nang i lam bong ga la na i shu da ba. Nang i bu shak bu ha da lam ma bu na do i pom nyai pop ye bu ka me uba nang mung ai shi ma. Amen. Aga tene sheung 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 ba ka lang ka long iman shu yong ba. Alai sini ba using mu bai mu da. Ada shung ya shi tene kesap owner. Ada buba la sham bunyu ada buba ma bai ba yan ba da. Ada chung shu ga ti ba man lau lau ga ba mu mai ba da chung nang using. Abong ma shi kha dong shingai sini. Hibak mai tangbo man ga ka ga mani shu yong sini ba amba ga. Shung buba ga mani shu ni ba ga ma jami shau. Chennai kesap owner, buba ma bai buba la shambonyu, ansi ubu shingai jam yong an shingai si, kam ni ba. Lai, second MSU tournament kabu, closing ceremony kabu, pushing mabu, ada, halai be nyubu, jene, guest of honor, ada bubalai team, ada hari mungdiang jingsu kabu, longbu mambu, mashik, ada players team mashik, ngai jai, tai bu ba ga, shang awong shik na shi, shang da shi, ka ngai lam me de, jen haba ga, hibak mai ga, pongan ga, ka ngai lam me bu ga, shang bu ba ga ang man, long nyai, ni ba bu ga, am ba ga, pongcha salam tan ni ba. Show. Halai, sha, ama la guest of honor, ama la Mungdirang busti tor de hoile bi, aru rasta ekdam bia. Sabole bi, berabole bi alsi laga rasta ase ekta. Hoile bishi dukh pai kena, MSU khan para matia nishina apni khan yate khushi para pongji kena dikha time te first te Isor ke dhanyabad di ase aru bishi khushi pai ase. Aru ama khan, I on behalf of Mongding Village Council para bi apni khan khushi para lua etu janai di ase. Aga sam ngan san shuna ala samo shaya samo luang ya ala samo sam shuna se ke se lam ka thok te jio. Sam Mongding be example la ke second MSU trophy la poi nam se juai ngai se yo. Khanak chambom sambe council chairman le ngao, council chairman le ngao, khanak sambe dok ko. Sambe lo discourage yo. Aro de ke nam jang ngao gen bo de ke encourage yo phaina ja encourage ya ni shuna ngan yen bo ke de. Aku ngan je yo bo ke 3 years, 3 years try ya yo tot ko lek ko je sak ko. Na. Au kelau tu nam ja phaina ja example gen ko. 3 years nga ge tot king ko lek ko je sak ko. A dei ye na te nga na te sak pu lit po. Au nam nga bo ja bo se lo nga mung me yo. Au ba Mongding ba, au ba Mongding ba holam. Moi tate ekta kotha kobole mon thaka to refereeman aro linesman khan ke bishi khushi pai ase. Etu second MSU football tournament to aji close kuri ase. 3 years kheli kena. Hoile bi next saal te bi ama khan etu ground to khali rakhibole mon nai. Kiba team ekta to, kiba trophy ekta to organize kuribole mon ase. Etu para apni khan ke time din mangai time te apni khan bi ama khan ke time din dibi de, koi kena apni khan ke ekta request kotha jani di ase. Captain Elijah, speech, guest of honor. Sir, now you can take your time. Doi ambe ge incha salam dani niba to. Sini ha jingshu ga Mongdikang jingshu ga mabo maiba mo Chennai Council Chairman, Student President ni mo da Obalai team. Ambungi hamke longi pamai ham dai e. Chennai chehi nau ni ba se dai e. Amai mung ga dai e dangai. Chini hamke ami haya kapchan ke oman sengai ji. He bu nang ke longi mung mai bu. So ni doi ampe ke pungja salam se ha ampe ke ha tanu ni ba. Ami khan laga life te sports, through sports we can learn the faith. Ama khan faith ekta ase de. Sports, through sports. Aro thirdly, ama khan sports, through sports pra ami khan etu honor, etu ekta learn kuri de. Ami khan laga life te etu bishi ase hoile bi etu ase de. Etu nimite ami khan yate Mongdikang Student Union pra etu apuni khan pra lead kuri kena etu sports trophy etu second bubble koi kena start kura tu etu tu dangor ekta ase koi kena ami enika janibo pare de. Kile ami khan ketia ini dunia te sai kena jabo, ama khan hodai huni thaka naam khan ini example Ronaldo, Messi, etu khan laga naam huni thaki. To etu khan tu just like you and me, tai khan alag nohoi tu. Apuni nishina, moi nishina, ama khan nishina lagai ula laga ase. Hoile bi tate ki ase koile tu, tate tai khan tu ekta learn kura tu love na. Tai khan tu hoile etu janise tu. Aro tai khan ki janise aro ekta aro tai khan jana tu faith etu janise tu. Aro ekta tai khan ki janise, tai khan jana tu honor etu janise tu. Etu jana nimite tu tai khan tu eneka hoise tu. Etu nimite ami bishi lamba tu nakobo, kila ama khan khilibole ase. Etu nimite ami khan etu dangor example ekta thakibo para tu etu dunia te ki ase? Ama khan sob dikhi ase. Ami khan sob jani ase. Ami khan laga usor te bunduk toh bhal bhal ulai. Bunduk toh kisim kisim ulai. Ekdam automatic ki ki kisim kisim ulai. Hoile bi ketia sai kena jabo, ami khan tu etu maribo nimiti jungle tu napai. Forest nai. There is no forest. Aru forest nathakai noi, aru chiria khan bi nai. Etu nishina ama khan etia etu dunia te likha pura bi bishi ulabo. Bishi kisim kisim field te ki ki te sob ulabo etia. Apuni ama khan youngster khan bishi ulabo. Etu nimiti ekta message ama khan janibole, especially ami khan young khan janibole tu, ami khan etu asol morom tu janibo lage. Asol morom kura etu janile na, etu apuni tu kisim kisim bunduk dhura etu maribole laga forest tu tate pabo tu. Kisim kisim apuni bunduk dhura etu forest loi, etu bunduk loi kena mari. Etu second babu ase, yate ama khan, ami etu program sa time te bishi mon te bhabise. Kile? Integrity through sports. Etu team te etu thika time te ami bishi, bishi ami bhabise. Oh ya, etu tu bishi dangor team ekta rakhi ase. Mongtigang bosti para tu bishi dangor ase etu. Etu nimiti ami khan tu ekta, ami khan tu Sakchi bosti bi etu bi ekta integrity ekta maintain kura ase de koina ami bi etu mon te yat ahi. Ki funny hoise koi. Etu nimiti ami yate apuni khan laga team te rakha nishina integrity through sports eneka rakha nishina apuni khan morom tu hosa laga morom, integrity laga morom, faith tu integrity laga faith, honor tu integrity laga honor etu rakhi kena apuni khan berai bi de koi kena. Youngster kiman ase yate? Baba ama khan kiman huni ase? Ahi kena ase. Bosti laga leaders khan kiman ase? Apuni khan sob ke khushi pa aru yate hoile bi apuni khan laga morom, apuni khan laga morom sign thika tu aro bi bishi khushi paise de koi kena. Apuni khan pra etu morom thika tu etu yate aji din te yate hi nachari kena baki te dusa te bi enika rakhibi de koi kena ami laga message yate khotom kuri ase. God bless Mongtigang village and then all the players and then the student bodies. Thank you so much. Ada trophy board committee kong ja to samo trophy board chairman Sri Ngailung Poboe hi ga ya sam trophy board committee kong hana yo lam ja lo de lo nga mung yo jena de au trophy ga na ka tot pe pun lam de ga ye tot ga ye au lon angan de po de kame de kali student de kali organizing ai go dang de lon angan ne lo lak lai tak lo da sak pa lak lai tak lo bo de au ba pa namo effort ne de namo hard work au che yo dai bo au nam da lo de lo nga mung yo kam Mongtigang Student Union nan de ge nam da silo return yai bo ni silo haning yo au se yai da lo de hoyang e nam da lo de long e mushiman yai se au trophy board chairman e hi ge trophy member kong na yo au nam da lo de au mung mai bo da de yo. Tene MSU abo President Mister Chingau Pobo da lo de long e mung mai yo Pobo under ada aga de ko Pobo vision long bo he ge Pobo ada president la yo we aga de ye au trophy kame organize bo tene de Pobo au trophy organize bo ada au dot pun dam de ge au success and bo Pobo effort tene de Pobo hard work long ai ho. Te ai bo au president jalo de au Student lan ne ge MSU lan ne ge au na da lo de shilo ha ning nyu ya da lo da samo samo bo na lo hon ya bo na da lo de ko yang e mushi man ya no de na da lo de thanks de yo. Student gung ya da lo de long ai aga de mung mai bo hok aga de thok de jo jene de some lobang bo bo para executive kung ngai da lo de nene de students members kung ngai da lo de lobang bo saba ka jinga da namo ilak nai se se bo saba ka jinga da lam au lo de option ni ge aga de pun lam de aga luang yap da ba para ke ge ye aga de san joi de ai bo nam de lo de long ai mung mai bo au da de yo sene de namo education hi ai da lo de ko yang ai mushi man ya ni sene de ke long ai ke strongly ke believe ayo. Thek onye saba ka da lo de sam aga de sam pun lam de aga ye mung jam aga ye sat po aga de thek onye saba ka da lo de sam aga de bo uni de ada ene de sam e au so lo sung bo luang long bo sam e lo da sak ni de au long a mung bo au heo public kung ja lo de long a mung mai bo au da de yo sene de pun lam de aga ye au through de da au lon sat po saba ka de da luang yap cha pop ada gu de ge aga de se se yo bo sung da lo de general public de lo de long a mung mai bo au MSU dan de ge au da de yo. Sene de au luang yap chapa jing jo ya da lo de au pun lam de ge ham yai bo kana ka bo au pai jong lang jong sene do o bo bo kana ka au na me aga de sufficient kam ja aga de ha ge aga de donation ya ye ge sana ka donation ya bo ya ye ge se lang ge se se jo bo au nam da lo de long mung mai bo au da de yo. Sene de samo second MSU tournament kana ka au dot yo ya da lo de shilong ye. Same third MSU tournament shuna da sam bo pe phinam ba ge ye hope ya ye ge ye onye saba ka da de aga de bo third MSU football tournament alo au shuna da lo sam phinam ba da ko sei au de ba da au ko. Thank you. I declare this final match for the Bukres of Mongdingang Student Union and for the glory of God. Todo nam kalaiba. Todo sabai ke maka janya. Au to. To match kana ka de ba nya. Ya bo. MMB, Mongdi Monyu Club B team versus Pioneer A team. Final match de bo nya. Ya bo. Nam bam na re. Au sabai ke maka janya. Au da de.